Melo mellau bantuang barakkuammengngi yawerengngi pembantu, yaregga yelengngi palayang. Nasaba kadang narekko makkaresoi Fatimah, liwe' tekkona. Ya, kelelahan. Ya, sampai ya kuwenniwi matinro mani bawang. Akhirnya lettui ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ternyata makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Aja nawarekko pembantu, Nak. Aja nawarekko palayang, tetapi saya hadiahkan berupa zikir, yaregga doa, barakkuammengngi napalesangngi tekkota, napalesangngi lalahta, narekko poleki jama-jamatta, poleki pasae, poleki ri kantoro'e, poleki." Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha, ila akhiril ayah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iqra'ul Qur'an, fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah maghrib yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saat ini kita telah memasuki bulan Jumadil Akhir ataukah Jumadis Tsani. Menurut pattarona Lembaga Falakiyah, Pengurus Besar Nahdlatul Ulama, bahwa Jumadil Akhir tahun ini itu dimulai pada tanggal 3 Desember 2024 Masehi. Berarti malam ini kita telah memasuki tanggal 9 Jumadil Akhir. Kalaulah tidak salah perhitungan saya, kurang lebih 81 hari lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Tennapodo pada nawerekki umuru malampe Puang Allahu Ta'ala, nariratte uleng malebbina, iyanaritu bulan suci Ramadan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikatakan bulan ini Jumadil Akhir ataukah Jumadis Sani, nasaba iyaro ara'e riolo, maladde senna butu itellae wae. Nasaba jarang wae riolo. Sehingga mattangkung wae male onroang, nennappa napenno onroanna ro natangkungi wae. Dan sering terjadi yang namanya kemarau yang berkepanjangan. Makanya tu Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina, salah satu yang menjadi iming-imingnya itu, makkeda, "Jannatin tajri min tahtihal anhar." Iyaro suruga gambaranna engka salo iyarega engka bujung mallari ri yawana. Ya. Iya, ara'e yako wae ucurita, ya, liwa ladde riona, liwa ladde sennanna. Karena pada saat itu butuh sekali yang namanya air. Terjadi musim kemarau, serrang lampe. Ya. Biasana ko serrangi liwa ladde cekke'na narekko wenniwi. Ya. Saking dinginnya, onro cekke'na gangkanna iyaro wae engkae natangkung mattedde'i, iyarega membeku. Ya. Makanya makkedai ara'e Jumada. Ya. Jadi Jumadil itu berasal dari kata jumada, artinya membeku, matedde. Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, dari 12 bulan engkae napancaji Puang Allahu Ta'ala, Jumadil Akhir menjadi salah satu bulan yang istimewa di dalam Islam. Salah satu keistimewaanna iyanaritu di bulan Jumadil Akhir ini rijajiangi siddi makkunrai malebbi, iyanaritu Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Ya. Anakna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dilahirkan pada tanggal 27 Jumadil Akhir, 5 tahun sebelum Nabi menerima wahyu pertama. Ya. Dari tujuh anak Nabi, ya, pitu anakna Nabitta, enneng nangurusi pole ri pangulutta Sayyidina Khadijah, ya. Siddi pole ri itellae Maria Al-Qibtiyah dari Mesir, ya, yaitu Ibrahim. Yako idi Ogie makkeda iyaro Fatimah maladde senna isayang ko Nabitta. Dari tujuh anaknya ini, salah satu yang memiliki tempat istimewa di dalam hati Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Sampai napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Fa innama hiya bad'atum minni." Fatimah itu adalah bagian dari saya. Ya. Bagian dari hidup saya. Maladde sennakka mario, yarega maladde sennakka masennang. Narekko engka tau pakarioi yarega pasennangiwi Fatimah. Tapi maladdekka mapeddi, yarega maladde messi nyawaku. Narekko engka tau peddiriwi Fatimah. Begitu dekatnya Nabi dengan anaknya ini. Ya. Salah satu penyebabnya nasaba iyaro Fatimah anak paccucuangngi pole ri anak makkunrainna. Ya. Iko na anak paccucuang, apalagi makkunrai, maladde senna tu ibekeri, maladde senna isayang, makkotoni Nabitta. Iya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Maka dari itu, Bapak Ibu sekalian, meloki mala cedde pangaja pole ri anak macenninna Nabitta sallallahu alaihi wasallam yewe, inaritu Fatimah Az-Zahra. Dalam salah satu perkataannya, Fatimah, qalat alaiha assalam, pole ri timu malebbina Fatimah, ya. Pole ri lillah malebbina, leppa kallillana Fatimah, napaui makkeda, "Hubbuba ilayya min dunyakum salasun." Na iya agaga kaminang upojie ri lino yewe, iya, engka tellu. Iya. Maladde senna upoji, maladde senna ubekeri. Menurut Fatimah, engka tellu. Yang pertama, tilawatul kitabillah. Upoji ladde iya bacai akoranna Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, wan nazaru fi wajhi Rasulillah. Maladde senna to upoji tangngai rupanna iyarega tappana surona Puang Allahu Ta'ala. Lalu kemudian yang ketiga, wal infaqu fi sabilillah. Maladde to upoji inaritu mappalauwe ri lalenna purae Puang Allahu Ta'ala. Iyarega maladde senna napoji Fatimah, iyanaritu massidekkai, tulungngi padanna rupa tau, tulungngi agamana Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji iyaro Fatimah, iya maladde sennae napoji, tania waramparang, tania asogireng, tania pangka matanre, tania onrong makanja ri tengngana masyaraka'e. Tetapi iya maladde senna napoji Fatimah ri lalenna atuo-tuongeng linona iyanaritu, pertama, napoji ladde mabbaca akorangnge. Yang kedua, napoji tangnga tappana iyarega rupa malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga, maladde senna mabessa Fatimah, iyarega napoji massumbangnge, iyarega massidekkai. Dan setiap kita, Bapak Ibu sekalian, memiliki ibadah iyarega amalan yang disenangi. Iya. Apa iya tu tauwe engka magala massempajang, tapi biasa-biasa mappuasa. Ya kan, engka makkoro. Rajin lo mabbere jama, tapi komi macawe e napoji. De nulle narekko mabelai. Iya. Kato tau magala massumbang, tapi biasa-biasa sempajang bere jama'na. Engka tau napoji lao umrah. Iya. Setiap bulan umrah. Iya. Tetapi massidekka biasa-biasa. Iya. Ternyata Fatimah pun demikian, Bapak Ibu sekalian. Amalan istimewanya, Amalan napojie Fatimah adalah membaca Al-Quran, napoji tangngai rupanna Nabitta, napoji to massidekkae. Iya. Namopaki narekko yulle pasipulung maneng iyaro ibadae. Iya. Artinya, rajin toni mabbere jama, rajin toni massumbang, rajin toni mabbaca Akorang, ya. Istimewa sekali, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai Fatimah napojinna baca Akorang yang pertama. Napojinna baca Akorangnge Fatimah, ya. Iyaro wettunna melo mate Fatimah, napodangngi pangulutta Ali bin Abi Thalib lakkenna. Makkeda, "Deng, narekko mateka baja sangadi, purani mukubburukka, purani ilemmekka, fa aktsir min tilawatil Qur'an wa du'a." Maka pega laloi tabacangengnga Akorang sibawa tapegaiwi millau doangekka. Ya, ero pasenna Fatimah ro. Ya. Meloni mate, nappasang okko pangulutta Ali, baja sangadi umate, ya. Pega laloi bacangengnga Akorang sibawa tapega laloi millau doangekka. Ya. Fa innaha sa'atun. Nasaba majeppunna iyanaro wettuero, al-mayyitu fiha ilal ansil ahya. Maladde senna butuh pattulung, maladde senna butuh bantuan pada saat mereka sudah meninggal. Jadi narekko mate te itu baja sangadi, purani ilemma, maka yang menjadi penolongnya, ya, ini itu salah satunya baca Al-Quran dengan doa-doa dari paddimonrinna, Bapak Ibu sekalian. Makanya tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde senna naanjurkan lao ridi makkeda, "Iqra'ul Qur'an." Tapega laloi bacai Akorangnge. "Fa innahu ya'ti yaumal qiyamati," nasaba majeppunna matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, "syafi'an li ashabihi," yero Akorangnge engkai mancaji panolong, yarega engkai mancaji syafaat bagi orang yang senantiasa membacanya. Ya. Inaro namaladde nabakari pangulutta Fatimah. Ya, napuji ladde baca Akorangnge. Nasaba magai yang menjadi penolong, menjadi syafaat matu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, salah satunya adalah bacaan Al-Quran kita. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai engka kisah nyata, iye narampewe siddi panrita ritella Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki Al-Husaini. Iya. Makkeda riolo, engka siddi tomatoa mappammula malolo lettu macoa-coa umuru'na, terima baca Akorang. Terus napatemma naulassi pemeng. Purasi napatemma naulassi pemeng. Iya. Rajin ladde baca Akorang sampai di usia senjanya. Ri wettunna ro matoa, Bapak Ibu sekalian, dia agak sulit membaca Al-Quran. Nasaba mappammulani kabur pakkitanna. Ya. Mappammulani massalawu pakkitanna. Mappammulani luppa-luppa hurupu'e. Ya. Tapi iya lapong tomatoae nasaba dia cinta terhadap Al-Quran, napoji ladde baca Akorang, Bapak Ibu sekalian, sehingga dia berusaha, berusaha. Nalai ro Akorangnge naoki. Situju-tuju loppona okina, situju-tuju iya nulle baca. Jadi dia menulis 30 juz Al-Quran itu, Bapak Ibu sekalian. Ya. Noki Akorangnge 30 juz. Usahanya barakkuammengngi nulle baca Akorangnge ro. Napaloppoi hurupu'na iyaro. Ya. Sampai suatu waktu, iye lapong tomatoae mappasengngi ri ana'na, Bapak Ibu sekalian. Engka ana'na oroane napaseng. Makkedai, "Ana', baja sangadi narekko leleka ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, iyero akorangnge engkae oki limakku, pasilemmekekka." Pasilemmekekka. Ya. Sehingga Bapak Ibu sekalian, mati lapong tomatoa. Ya. Dan anaknya memenuhi wasiat daripada orang tua tersebut. Selang 1 tahun purana, ya, matena iya lapong tomatoa, iyaro lapong anak iwerengngi pappedalle ri Puang Allahu Ta'ala, lejja'i tana marajae melakukan ibadah umrah. Ya. Nah, di sela-sela ibadahnya ri Madinah, ya, ala biasa idi loi umrah, narekko sala aga sennaro, kosong wettuta, lo mappasa, ya, rigalloi jokka-jokka tokoe, ya. Dan dia memasuki satu toko yang menjual aneka kaligrafi, Bapak Ibu sekalian. Ya. Pabbalu kaligrafi natamai. Nah, iyaro wettunna tama lapong anak iye, engka nita aga-aga tassempa arona mitai, dan dia merasa heran, Bapak Ibu sekalian. Nasaba iyaro aga-aga nitaewero akorang persis anunna bapakna. Padahal di Turki ini, di Turki kejadian, Bapak Ibu sekalian. Di Turki ilemma iyaro lapong tomatoa, ipasilemmakeng sibawa iyaro akorangnge, nanaruntu iyewe lapong ana'e salah satu toko di Madinah. Iya. Nalai ro lapong akorang. Nennappa natiwi loko pabbalue, natanai pabbalue, "Kegaki runtu iye lolongi akorangnge, persis akoranna bapakku, tulisan tangannya." Iya. Makkeda lapong pabbalu, "Saya dapat dari salah satu penggali kubur di Baqi." Iya. Kuburu di Baqi di Madinah. Wedding kaga tapasiruntu sibawa iyaro tauwero. Akhirnya ipasiruntu, Bapak Ibu sekalian. Makkeda, "Kegi taruntu iye akorangngewe? Kegi pole talolongeng?" Makkeda iyaro paggali kuburu'e, engka nangka wettu silessureng, siddi silessuretta lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, iya natugaskan makkali kubburu ri Baqi, nasaja kabatulang ri wettukku makkali kubburu ro, maladde senna i bateku makkea, mareppe ladde i ko kuburu'e. Iro. Sampai narapi, ya, maccalori, uruntu iya akorangnge, uruntu iya akorangnge. Walani, namaladde sennaka, engka nengka wettu maladde sennaka butu dui, na de gaga maka upalao, akhirnya iyana akorang uruntu'e ubalu. Iya, balu. Makkedai lapong ana'ro, "Meloka millau tulung. Barakkuammengngi takalianga iyaro kibburu'e kege tuju taruntu iya akorangngewe." Iya. Akhirnya dipenuhi, Bapak Ibu sekalian. Nakali, ternyata narapi, ditemukanlah sosok mayat yang masih utuh, padahal 1 tahun ini, Pak. Masih utuh, baru mopi kain kapanna. Nabukka, ternyata mayat yang ada di dalam kuburan itu, Bapak Ibu sekalian, ambo'na lapong iye, wijanna lapong anak. Terri lapong anak. De'na materri makkeda masarai, de'na terri makkeda masessai, tetapi dia menangis karena bahagia, bangga terhadap ayahnya, bangga terhadap bapaknya. Pekke wedding cara engkai ilemme di Turki, tapi dia bertemu dengan ayahnya di Baqi, di Madinah, Bapak sekalian. Mayatnya masih dalam keadaan utuh. Iya. Makanya, Dalam salah satu ungkapan ulama itu, Bapak sekalian, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Iyatu tauwe ipasipulungngi sibawa anu iya napojie. Iya. Di Baqi adalah kuburan orang-orang soleh. Di Baqi adalah kuburan orang-orang yang ahli Al-Quran. Di Baqi adalah kuburan orang-orang yang ahli ibadah. Sehingga orang tua ini mendapatkan keistimewaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri wettu tuwona, napoji ladde mabbaca akorangnge, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang kedua, iyaro Fatimah napoji ladde mita tappana Nabitta. Napoji ladde mita rupanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga iyaro Fatimah hampir setiap hari dia mengunjungi ayahnya. Ya, hampir setiap hari lo massiara ko bolana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tujuannya, barakkuammengngi nitai tappa malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba setiap dia melihat wajah Nabi, dia tenang perasaannya. Maladde senna bahagia Fatimah narekko nitai tappa malebbina ambo'na. Ya. Iyatona kapangnge mancaji dallele oleh Imam Asy-Suyuti di dalam kitabnya Jami'us Shaghir, makkeda engka lima aga-aga itangngami itu menjadi ibadah, dapat pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, memandang Al-Quran, itangngai akorangnge, belum dibaca, apalagi kalau sudah dibaca, itangngai akorangnge, itu sudah mendapat pahala. Ya. Yang kedua, itangngai Ka'bae, namaladde senna muddani atitta. Melo lo mita langsung iyaro Ka'bae ro, maka kita mendapat pahala. Ya. Kebetulan ibukka televisie, siaranna Arab Saudi, naita ero Ka'bah ero, maladde sennaki marennu, maladde sennaki maruddani, melo mita langsungi, itu sudah dapat pahala, Bapak Ibu sekalian. Memandang air Zam-Zam belum diminum, itu dapat pahala. Ya. Memandang wajah kedua orang tua, iyaro indo ambo'ta ro liwa ladde sennanna, liwa ladde riona micawa cabberu ridi, maka itu sudah menjadi birrul walidain, mappideceng ri indo ambo, sudah mendapat pahala. Ya. Yang kelima, memandang wajah para ulama. Ya, termasuk memandang wajah ustadz. Dapat pahala. Ya. Sipulukki orang-orang saleh, sipulukki tau makanja'e, sipulukki tau kipaddissengengnge, Bapak Ibu sekalian. Itu dalam, ya, keki di dalam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Loki massapari. Iya. Jama-jamang Nabi, ya, Bapak Ibu sekalian. Iya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Napoji Fatimah tangnga. Iya. Maupa, upapaha orang yang sezaman dengan Nabi, setiap saat, setiap waktu bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memandang wajah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh sangat beruntung. Tapi makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Maupa ladde'i tau engkae mitaka sezaman dengan saya, lalu kemudian dia beriman kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau maupa iyaro. Tetapi makkedai Nabitta, "Wa tuba," maupa ladde'i. "Summa tuba. Summa tuba." Katellu napakoli Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maupa ladde'i, maupa ladde'i, maupa ladde'i. Iya. "Liman amana bi walam yarani." Iyanaritu tau engkae mateppe ria. Momaniha de nengka nitai tappa malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Momaniha de' nengka nasiruntu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tetapi mateppe'i ri agama natiwie Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkacoei ri salompena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkatenni masse'i ri agaga purai nausahakan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka merekalah orang-orang yang paling beruntung. Iya. Idi manenna nakenna iye. Amin, Allahumma amin. Iya. De' nengka to siruntu, de' nengka nairita tappana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi mateppekki ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kita mengikuti sunnah daripada Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka apa, insya Allah, idi na tau paling mompe mancaji umma ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya. Termasuk usaha engkae napakkedde Nabitta sallallahu alaihi wasallam, salah satunya adalah bagaimana dia mengajak orang-orang supaya tamai ri masigi'e massempajang, supaya rajingngi lao mabbere jama. Jaji lisu kapemeng Bapak sekalian, makkeda iyatu tasbih jama-jamatta iyawe, jama-jamang Nabi, Bapak Ibu sekalian. Iya. Takkatenni massa iye agagae, apa iyako to lo mattasbe, to lo mabbere jama, tania tu ba maka lomi mattasbe bawang, termasuk mempererat hubungan silaturahmi. Iya. Namarepani naparengkalinga gurutta makkeda, nigi-nigi to melo malampe umuru'na, masempo dalle'na, taro napakanjaki hubungan silaturahmi. Yako loki mabbere jama, paka siruntukki. Kegani sibuk e mappasa, sibuk lo maggalung, maddara. Iya mana namasiruntu lo mabbere jama. Maka istiqamalah. Iya, istiqamalah. Takkatenni massa'i nasaba jama-jamang Nabi e. Iya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu pakkasiwingnge, Pak, namoto tu de namega, ya. Namoto de namega. Apa napaui Nabi sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Inna ahabbul a'mali ilallah." Ri majeppunna amala iya maladde senna napoji Puang Allahu Ta'ala, adwamuha wa in qalla. Ya, momani ha cedde, yang penting istiqamah, yang penting mattettai, termasuk loki mabbere jama, mattasbih. Ya. De yulle maksenna madodo-dodo passidekkata, madodo-dodong ibadah-ibadah yang lain. Iya tonaro amalatta yala andalang loi mattasbih, yakkatenni massa, maka pa insya Allah. Ina amala napoji ladde Puang Allahu Ta'ala. Meskipun kecil, meskipun sedikit, tetapi engkaki makkatenni massai istiqamah menjalankannya, maka itu sangat dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian yang ketiga, Bapak Ibu sekalian, iyaro Fatimah napoji massidekkai, napoji mappalau ri laleng napurioi Puang Allahu Ta'ala. Kendati di dalam riwayat makkeda, iyaro Fatimah, Ali dengan keluarganya tidak tergolong orang kaya. Iya. Tidak tergolong orang berada. Malahan dalam riwayat makkeda, malahan engka nengka wettu melo'i manre, na de gaga. Iya. Melo'i manre, na de gaga maka nanre. Iya. Tetapi meskipun demikian, napoji massumbangi, napoji massidekkai, napoji tulu padanna rupa tau, Bapak Ibu sekalian. Iya. Sehingga di dalam riwayat iyarega siddi keterangan, makkeda engka nengka pangulutta Fatimah masemmeng-semmengngi, ya, masemmeng-semmengngi. Namacinna ladde manre buah dalima. Ya. Masemmengngi namacinna ladde manre buah dalima. Nasitujuang toi alena sibawa pangulutta Ali, degaga dui naparakai. Degaga dui nabolai. Iya, degaga dui nabolai. Akhirnya makkeda, "Deng, macinna laddeka sedding manre buah dalima." Iya. Macinna laddeka sedding manre buah dalima. Sehingga pangulutta Ali berusaha meminjam ke tetangganya, ya, minreng. demi untuk membelikan istri tercinta buah delima. Ya. Alhamdulillah, dia dapat pinjaman, lalu kemudian berangkat ke pasar, lao ri pasae. Lettu i ri pasae, ya, melli buah delima. Sibatu, siddi. Ya. Iyanaro natiwi mario, natiwi lisu lao ri bolana. Ya. Tapi depa nalettu ri bolana, takko riadang meni hari siddie parella rillau. Ya. Ri siddie tau mapeddi yang ada di pinggir jalan. Makkeda, "E sahaba'na surona Fuang Allahu Ta'ala, tulungnga. Sudah beberapa hari ini saya tidak makan, maladde sennaka maliwaseng." Iya. Iyako idi, Pak, nonroi situasi makkoe we, macinna ladde indo anatta manre doriang seumpama. Dui inreng topa. Iya. Lalu kemudian ipoleangeng ero doriang sibatue. Lalu kemudian engka mellau ero doriang ero, kira-kira, eh? Kira-kira taweregga? Kemungkinan kita berpikir tiga kali untuk membaginya, Bapak Ibu sekalian. Tetapi iyaro Pangulutta Ali bin Abi Thalib, melo toi poleangengngi bainena, melo toi malengngi lapong parellau-rillau. Akhirnya napolo duai ro agagero. Ya, napolo duai. Nawerengngi sipolo lapong parellau, lalu kemudian dia masukkan separuhnya, masukkan di dalam kantongan, lalu kemudian kembali berangkat ke rumahnya. Lettu ri bolana, micawa cabberu Pangulutta Fatimah dupaiwi, makkeda, "Deng, engkani garo buah delima tapoleangekka, telliangekka pole ri pasae." Makkedai Ali, "Engkani ndi, tapi millau addampengnga mariolona, nasaba iyaro dalima upoleangnge de nautu, sipolomi. Nasaba sebelum lettuka bolae engka parellau-rellau namasilada nyawaku mitai, gangkanna upue duai, ubage duai ye. Walengngi sipolo, iyana sipoloe utiwirakki, tabe, ke sipolo." Iya. Wettunna ro pura nasarakkang iyaro buah dalima sipoloe, sebelum nanrei Fatimah iyaro dalima sipoloe ro, gilingngi mitai lakkenna. Takkajenna Pangulutta Ali mi naita. Makkeda, "Edeng, magi tatakkajenna, maladde senna mani ha masara wita, puru laddeki ga pole pasae?" Iya. Makkedai Ali, "Dendi, imi ro mannawa-nawaka makkeda, cobanna ha lebbi duiku, cobanna ha megai duiku, de kapang nasipolomi walengngi ro parillau-rillau ero. Tentu lisuka pemeng lo pasae melliangngi mega, nasaba maladdeppi butu daripada idi." Iya. Makkedai Fatimah, "Deng, yako makkoitu pale talani sipue pemangnge, tatiwirangngi, tapalisuangenni pemeng. Nasaba denre, wettutta lo jokka ro melo melliangengnga, magi nengka perasaakku teppa lisu madisikka, dettona namacinna nyawaku manre buah dalimae. Dena namacinna nyawaku manre buah dalimae, tawerenni pemeng." Iya. Nala iyaro buah dalima sipoloe Ali, akkatta melo tiwirangngi pemeng lapo parellau-rillau. Tetapi sebelum sampai di pintu rumahnya Ali, takko engka mana tau makketto-ketto ri saliweng pola. Iya. Nabukka pintue. Ternyata yang menjadi tamu pada saat itu salah seorang sahabat Nabi yang bernama Salman Al-Farisi. Makkeda, "Eh, sahabatna surona Puang Allahu Ta'ala, aga tu kareba?" Nakkeda, "Laloka ri sideppe bolana surona Puang Allahu Ta'ala, na natitipka, napancaji kurirka cinampa surona Puang Allahu Ta'ala." Iya. Engka pasenna sikantong-kantong maiwe, dalima sikantong-kantong. Iya. Dalima sikantong-kantong sebagai hadiah pole ri surona Puang Allahu Ta'ala, melo ladde'i malengngi anak macenninna, iyanaritu Fatimah. Iya. Makkedai Pangulutta Ali, "Alhamdulillahi ala kulli hal." Nabalasi Puang Allahu Ta'ala pappidecekku nasibawai 10 kali lipat. Iya. Ri wettunna nabukka iyaro kantong-kantongnge, iyaro jumlana dalimae asera, ya. Asera jumlana dalima. Ya. Jadi makkutani Pangulutta Ali makkeda, "Salman, manessaga iye agagaewe pole ri surona Puang Allahu Ta'ala? Apa iyako pole ri surona Puang Allahu Ta'ala, de kumateppe." Ya, de kumateppe. Ya. Makkedai Salman, "Magi de tamateppe? Manessa pole ri surona Puang Allahu Ta'ala, limakku na limanna pampeangnga utarima iye agagaewe." Makkeda, "Iyako pole ri surona Puang Allahu Ta'ala, yakinga seyakin-yakinna makkeda dena asera jumlana buah dalimae, tetapi 10 narekko pole surona Puang Allahu Ta'ala." Tassela Salman. Tassela Salman. Magi nissengngi Ali makkeda 10 jumlana? Ceca-cecai Salman, koti i kantonna. Ternyata engka siddi napa, engka siddi nasubbu Salman. Iya. Makkedai Salman, "Kucoba tomi sa, sahaba'na Puang Allahu Ta'ala." Iya. "Kucoba tomi sa. Melo mappakacai-caiki." Makkeda macaiga iyaro Ali narekko wale agaganna siddi, ternyata de namacai. Iya. Saya yakin, seyakin-yakinnya makkeda narekko engka tau papole amala madeceng, insya Allah langsung nabalas Puang Allahu Ta'ala setidaknya 10 kali lipat. Iyaro nasengnge Puang Allahu Ta'ala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi tau papole siddi deceng, yaregga setidaknya massidekka siddi agaga, maka pa insya Allah akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala 10 kali lipat. Makanya yakinga makkeda, iyaro jumlana buah dalimae de nasera, tetapi narekko pole ri surona Puang Allahu Ta'ala, pasti 10. Nasaba makkero aturanna pole ri sese alebbirenna Puang Allahu Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka oleh para ulama, termasuk Ibnu Rajab yang mengarang kitab Syajaratul Ma'arif, makkeda salah satu amalan iweddingnge ipogau narekko muttamai bulan Jumadil Akhir ataukah bulan Jumadis Sani, iyanaritu pertama, ipegaiwi mabbaca akorangnge. Lalu kemudian yang kedua, ipegaiwi mabbaca salawa'e lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kemudian yang ketiga, ipegaiwi mappalawe ri lalenna purioe Puang Allahu Ta'ala. Yakin dan seyakin-yakinna makkeda, "Ma naqasa malun qattum min sadaqatin fatasaddaqu." Degaga caritana. Iyaro to magala'e massumbang, to magala'e massidekka, to magala'e mappalau ri lalenna purio Puang Allahu Ta'ala, itu miskin, cappu waramparanna. Justru yang banyak terbukti makkeda iyaro to magala'e massumbang, to magala'e massidekka, to mabessai, justru akan semakin ditambahkan rezekinya, semakin ditambahkan nikmatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai, iyaro passidekkae engkai mancaji pancingan pole ri pappedalle malebbina Puang Allahu Ta'ala. Jadi memasuki bulan Jumadil Akhir ini, Bapak sekalian, mari kita perbanyak membaca Al-Quran, perbanyak membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus ipegaiwi massidekkae, yarega massumbangnge ri lalenna pura Puang Allahu Ta'ala, maka pa insya Allah ibadah atau keamalan yang kita lakukan ini engkai napabbati Puang Allahu Ta'ala, yarega engkai napakke appala Puang Allahu Ta'ala ri appalang maliccung-liccung ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Terakhir, Bapak Ibu sekalian, iyaro Fatimah, de'tona mapeddi, to makkeda mapeddi, tapi engka nengka wettu, laowi ko bolana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, melo mellau bantuang barakkuammengngi yawerengngi pembantu, yaregga yelengngi palayang. Nasaba kadang narekko makkaresoi Fatimah, liwe' tekkona. Ya, kelelahan. Ya, sampai ya kuwenniwi, matinro mani bawang. Akhirnya lettui ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ternyata makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Aja nawarekko pembantuna, aja nawarekko palayang, tetapi saya hadiahkan berupa zikir, yaregga doa, barakkuammengngi napalesangngi tekkota, napalesangngi lalahta, Narekko poleki jama-jamatta, poleki pasae, poleki ri kantoro'e, poleki ri dara'e, poleki galungnge, puru tasedding aleta. Ya, mapeddi-peddi matekko aleta. Ya, ternyata yang diajarkan oleh Nabi kepada anaknya ini, iyanaritu makkedai, yako matekko ko nak, puru ko nak, bacai Subhanallah 33 kali. Alhamdulillah 33 kali. Allahu Akbar 33 kali. La ilaha illallahu wahdahu la syarikalah. Lahul mulk wa lahul hamdu. Yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Satu kali. Maka pa insya Allah, iyanaritu pabbura tekko angkena pagguruan Nabitta sallallahu alaihi wasallam lao ri anak macenninna, iyanaritu Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra. Mamagi-magi mabbarakka, Bapak sekalian. Inilah sempat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Minallahil musta'an wal itiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.